Assalamualaikum. Kali ini Oma mau berbagi resep obat batuk yang sangat cespleng tokcer, yaitu 10.000 Mbak. getah inggu. Inggu itu tanaman hias yang tidak semua daerah ada ya. Ini saya beli getahnya yang sudah dikeringkan di pasar yang di tempat orang yang jual 10.000 ya Mbak? Iya. bunga-bunga. Nih, bentuknya tuh inggunya seperti itu, udah sangat kering. Kemudian ini inggunya saya keluarkan. Nah, bentuknya seperti ini, dia sangat keras. Ini saya emang lagi kena batuk. Kemudian ini saya sebenarnya bisa dibagi 3, tapi ini mau saya buat 2 aja biar cepat reda batuknya. Ini jeruk lemon dibelah 4. Jeruk nipis juga bisa ya, jeruk nipis yang biasa. Ini saya kebetulan punya jeruk lemon. Kemudian diselip-selipkan di sela-sela potongan jeruk. Nah, setelah seperti itu ya, ini yang sisanya dibuat besok. Cukup sekali sehari, lebih baik malam hari. Sisanya ini bisa disimpan buat besok. Ini yang ini saya masukkan ke plastik seperti ini. Kemudian diikat. Ini sisanya masih saya simpan ya, bisa buat sekali lagi besok. Setelah itu ini akan saya kukus. Nah, dikukus sampai lembek, sampai matang. Lebih kurang 15 menit. Kemudian diangkat, dibiarkan hangat. Ini lalu diperas nanti. Diperas airnya selagi hangat. Ini tadi saya sebelum minum ini batuk saya sangat parah, tidak berhenti. Alhamdulillah setelah minum sekali aja udah merasa lega. Sesak di dada, plong. Nah, ini besok akan saya minum sekali lagi. Ini obat tradisional ya, herbal tanpa efek samping. Itu masih ada kelihatan inggunya, bisa dihancur-hancurkan, dibejek-bejek, pakai sendok dibejek-bejek begitu. Ini udah siap diminum ya. Kemudian ini langsung saya minum, saya aduk-aduk, siapkan air putih, langsung diminum. Masalah rasa, ini rasanya ya kecut sedikit dari jeruk, kemudian dari inggunya sendiri agak pahit ya, tapi agak nggak terlalu pahitnya ya, sedikit ya, wajar lah, namanya ya sepahit-pahitnya jamu, tapi manfaat buat tubuh kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dan like ya.